Assalamu alaikum. Keén asó onorá? Alhamdulillah, aññí yó bála así. Accá, Amerikaye, Raciyaye, Israile, North Koreaye, United Kingdome, Indiaye, e dec iíne niukiliyar banai faillé Irane kiyólla niukiliyar banai nofarér? Tóile yíanor uzu zodi añára eéngoríyoré kíyal gorí dóile, tóile musúlmanoré banaitó noder, yátoba oinno decé banai farer éilla mikká noóra? E hotá yíanoré añáráttu zodi zainto mone hoó dóile, añáráttu yiántu 50, 60, 9 bosór foijjonto fissá zaiyóre saá foribóu. Akíri niukiliyar kiyólla banaitó nodedde yían. Foóila cúruttú ze eggúa niukiliyar bana cúru goijjé, é niukiliyar íba kíntu bana cúru goijjíl dé horé Jarminir mazé. Ze súlor mazé Jarminir mazé Hitlere Second World Waror age, dui lombór jonge azim noóibar age fura duniyairé Hitlere gulam banai rakíbolla bóliyoré bodda háñtiyar toiyar goríbolla bóliyoré purugaram gorér. É sulár mazé yían hotá hone fúinne? Albert Einsteine fúinne. Albert Einsteine fúnonor fore Amerikalla ekkán siçí leikké. Amerikaye yíalotí kíntu Hitleroré deéi nofariyá. É sulár mazé Amerikar mazé uggúa saintise Hitleror ze ekkán acá asé yíanoré koros goríbolla bóliyoré tará banai cúru dóijje niukiliyar háñtiyar. Akér saite saite 1940or mazé niukiliyar háñtiyar Amerikattú toiyar óigiyoi, Jarminiye banai nofaré, Jarminittú toiyar noó. Tóile yárfore Amerikaye e niukiliyar iín Amerikaye Japanoré óçai nofarér. É sulár mazé kíntu Hiroshima edde Nagasakir mazé duwá niukiliyar mariyoré Japanoré óçai deháiye. Yíanttú dec duniyaiye buzí faijjé dé ki, niukiliyar hoóde íba hoto boro hótora háñtiyar dé. Ziyánor zoriya Japanor mazé kissú hom 2.5 lak foijjonto sán ókkolé jan áraiyé duwá niukiliyaror zoriya. Tóile yárfore niukiliyar Raciya, United Kingdom, eilla eilla dec iíne banai félaiyé. Tóile yíanttú hoó bosór fore United Nation ze sulár mazé boni giyói, United Natione dec iínor fáñti mili zuliyoré negoshiyecon goijjé dé ki, itará dec iíne e háñtiyar iín honó zagar mazé estemal nogoríbou bóliyoré. Tóile dec iínor fáñti fáñti aró decé zen tará forofottí banaiyé ítara yó dóde United Nation loiyoré bíriyoré negoshiyecon goríyoré niukiliyaror háñtiyaroré misyus nogoríbou hoiyóre uggúa cacók fonná goijjé. E hotábattára iín soledde hoóñttiya 1945or zobanar mazé. Tóu 1945or zobanar mazé solte solte éilla betoilla zagar mazé yus nogoríbou hoiyóre negoshiyecon goijjé dé 1960, 68r mazé. Tóu itará cacók fonnar mazé sígnicar hoóñtte goijjé hoilé 1 Julai 1960, 68r mazé. Tóu bosóror fore 5 Marec 1970or zobanar mazé ofíciyali ekthíf óigiyoi. Yáni niukiliyar horé horé banar. Tóile yíalotíyoré niukiliyar bana oinno oinno decé kucíc goillé yó mockil óigiyoi. Kiyá niukiliyar banar de yían saibólla bóliyoré ze sulár mazé alada uggúa thim goijjé é sulát. Tóile yárfore surha surha niukiliyar banaiyé dé 1990 edde 80r zobanar mazé Indiya edde Pakistána. Tói yárfore dahá giyé dé yían óilde ki North Korea. Iben 2019or mazé Donald Trump North Korear mazé Kim Jong Une niukiliyar nobanaibólla bóliyoré, niukiliyar bana estop goríbolla bóliyoré hotábattára hoibólla foijjonto Donald Trump North Korear mazé bízit goríbolla bóliyoré accíl. But North Koreaye namane, óde óde niukiliyar bana cúru goijjé, niukiliyar bana bondó nógoré. Ziyánor zoriya kíntu óde óde North Korearé sanction mari diyé Amerikaye. É sulár mazé kíntu fañssán dec niukiliyar háñtiyar ola óigiyoi, zeén niki United Kingdom, France, iín niukiliyar háñtiyar ola boni giyói. É sulár mazé kíntu niukiliyar háñtiyar ola bonilé yó ítararé honó e zobanar mazé ar estop gorí nofaré, kiyá faácthík banai félaiyé hísafe. Zen tará cacók fonnar mazé sígnicar nógoré, aguri banai félaiyé, ítara sakses óiye. Tói tarfor zen tará niukiliyar nuwa banaibár kucíc gorér, ítara banai nofarér. Kiyá ítarar decór mazé niukiliyaror cómmonde banar de jiníc yían saibólla bóliyoré ze uggúa thim asé, íin góilla asé dé étolla bóliyoré. Zeén niki Iranotó asé étolla bóliyoré Irane banai nofarér, kiyá niukiliyaror cómmonde Irane ziín ziín ekthibiti goré, lorasora goré, ki báfa sinta gorér, ítarattú íin dhelir gá dheli hóbor asé. Tói onorá yiáno hoói faró dé niukiliyar kiyólla banaitó noderéng hoilé, zeén niki duniyair mazé añára faácthík faácthík yar agor zobanar mazé larái deikkí dé tolwaror larái, yárfore añára larái deikkílam dé bondukor larái. Mani ehónor zobanar mazé zeggúa hái esthándar gaánor uore larái asé, háñtiyaror uore larái asé, íba noó. Sóba háñttua gulá furai zailói, tóile bondukor mazé ammotta gulá gola foré. Íba, tóile yárfore añára dekílam dé bum neeliló. Yárfore añára dekílam de mizail neeliló. Yárfore añára dekílam de manúic laráir mazé age aite aite niukiliyar hátiyaror guijjat aái zargói. Etólla bóliyoré kissú kissú decé United Nation loiyóre biriyóre zentará signicar goijjé niukiliyar hátiyar nabanaibóu hoiyóre 1968 mazé ze kanunoré nam diyé dé ki NPT, yáni Non Proliferation Treaty. Ibá ze sular mazé sáin goijjé, yárfore ar honó decé niukiliyar banai nofarér. But óde óde hontará banar, ze sular mazé aguri banai félaiyé dé dec asé uá, ítara sur gorí sur gorí banai féler kiyá, ítarattú already banai asé dé etólla bóliyoré. Zentará nuwa banaitó sár ítararé banaitó noder. Toi Irane yó óde óde nuwa banaitó sár dé category yíanor mazé foijjé dé etólla Irane yó ar banai nofarér dé yá. Toi é signicar, é sáin íba goijjíl dé kiyólla, kanun íba banail dé kiyólla, zeén néki duniyair mazé niukiliyar larái cúru noó fán. Duniyai niukiliyarottú duré táke fán. Yíanor cóñço example hoillá hoilé, zeén néki foóila tolwaror larái accíl hoilam dé uá, yárfore hátiyaror larái, yárfore bumbarir larái, yárfore manúic niukiliyaror laráit aizaibóu bóliyoré e jiníc yiánoré oñsíbar kucíc gorédde yá. Iran ó e categoryr mazé forigiyói dé yá. Etólla bóliyoré Iranoré yó niukiliyar banaibólla bóliyoré mouka nodédde. But eré bútore kintu Israelottú yó niukiliyar banai asé en hoór. Israele óde óde niukiliyar power en hoór. But Israele kintu honóddin officially yián confirm nógoré dé niukiliyar asé hoiyóre. Israele hoitó sádde ki añáttu niukiliyar nái. Yíanor nam loiyoré eriya Iranor mamalar mazé Israele interfere goré dé, niukiliyar banaitó nodé dé. But eré kintu aró dhoilla bodhoilla reason ó asé. Acá gorí onoráttu fottí dinor dikká video ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.